Hallelujah. Kan khwabela uYesu Sunday school egameni lenkosi. Jesus. Ayibonge inkosi bangcwele. Ayibonge inkosi bazalwane. Jesus. Ni right? Amen. Kutheni ningevakali nakhangeleka kwabantu abakhonjwe ngesibhamu. Ni right? Kan khwabela uThixo iSunday school. Akhe ndive ingxolo enkulu. Come on, Mthatha, come on. Cela ukuzwa umsindo omkhulu. Hallelujah. Molweni bazalwane, siyabulisa wonke umuntu okhona endlini nenkosi, siyabulisa bonke otata, sibulisa bonke umama, sibulisa ulutsha lonke egameni lenkosi, praise team yethu, keyboardist bethu, osandwijene wethu egameni lenkosi, team yethu media, team yethu protocol ze-usher zethu. Cela bazalwane siqhubele uYesu Sunday school. Hallelujah. Ndisacela ukuva nengxolo le ndiyaziyo yalapha engangelizwe. Cela ukuva umsindo omkhulu. Andikefa kwanto. Andikefa kwanto. Ingxolo enkulu. Ababili, abathathu, abane, abahlanu ukuthi molomeza, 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 molomeza. Asibulisaneni bazalwane, ayibo. Ikhona into engathi ncam kakuhle pha. Hallelujah. Qhubelani uYesu Sunday school. Asimphinde uYesu simqhobele isandla. Ngobamba isandla sommelwane wakho uthi molomeza. Wenzeka kuhle wabakhona. Xalela ubameza. Uyabona izawuthi betha ingomso. uThixo uzaba senza into apha kuwe. Awuyakholelwa kule nto endiyithetha kaqhubela uYesu Sunday school. Hallelujah. Praise the Lord. Siyabulela kakhulu bazalwane, singahlala phansi ebukhoneni benkosi uYesu. Cela siqhubele bonke abotata befundisi isandla egameni lenkosi uYesu. Praise the Lord. Utata umfundisi uMngomezulu ukudala samgqibela. Khani mqhubele iSunday school. Qhubeleni isandla kakhulu. Hallelujah. Kasiqhubele futhi utata umfundisi uQwabe ya umngoni. Kasemqhubele isandla esikhulu umngoni. Qhubeleni kakhulu. Ukhona onye umfundisi endimshiyile akakho baphelele befundisi. Omunye umfundisi ungakuphi ngapha? Umfundisi umkhonyana shayelana umfundisi umkhonyana. Hallelujah. Siyabulela kakhulu bazalwane, siyambulela uThixo kakhulu ubukho benu. Ndivilizo lokuthi hayi bezebuya apha kuthiwa kude kwaphunywa ngo11 ngathi yaka 11 ndiyayikhalima ndiyayala nama ndiyikhuphi ngo11. Mfundisi bathetha abantu baseMthatha bathi tata bezibuya into nje kuphunywe late. Abantu balapha bayathetha uzawubabona egameni lenkosi. Kani mqhubele isandla esikhulu uThixo wethu bazalwane.
Ababukeli bethu emakhaya siyababulisa siyababingelela egameni lenkosi yethu Yesu. Siyambulela uThixo ukuthi bathathe idatha labo nabo babukele inkonzo kanti baqhubele isandla esikhulu. Amen. Amen. Bangcwele ndizumosha kwaxesha sibulela uThixo ukusinikeza ithuba lokuba sibekho apha eMthatha bekuzoba kubi ifukuza uphela unyaka singavelanga. Ndandixolisile ke kubazalwane the last time siqhubela ukuza apha, I think 2 weeks back. Ndandixolisile kubazalwane ukuthi ningixolela ukuthatha umfundisi wenu ubeka sebhizi umngomezulu kakhulu namanje seya ngokuphela into yaseJoburg ayikapheli incamncam kodwa ke kuyasetshenzwa bazalwane. Ndiyamthemba ke uThixo uThixo nisikeleleke ngonyana bayibambile apha o Sharps and Sharps ukhona uShabalala yana ndike ndamthumela uteacher ke yafundisa ke lowa kuzafanele uyabona xa umuntu wena oqhela into zoncamiseka kakhulu sozomuve sozomuve kodwa xa ungumuntu o teachable onalamoya wokufundiseka uzamuva ya hayi apha kumngonikeze yabuya ke apha kumngoni. Amen. Ya unayo negift yokubona iprofesi uThixo uyamsebenzisa ke egameni lenkosi. So ndiloku ndithi sendibonile iplan yaseMthatha ungabi nomfundisi ozamisa full time. Lokufake lo ngeveke ezayo noma after 2 weeks ulethe omnye ilokhu iqhubekile njalo nje ilokhu iqhubekile ngoba hayi ndiyoyika ukubeka umfundisi full time apha eMthatha. Sendibabonile abantu baseMthatha bafuna lokhu balethela abefundisi balokhu bachintshana konke 2 weeks kuze lo after 2 weeks kuze lo after 2 weeks kuze uCharles ya kuze umpostile. Sendikhona ke baze kaniqhabela uyesisandla hayi sisi hayi nguwe bendikubona nguwe endakubona ePretoria chini ndiyatsho ngathi lo mzalwane ndiyamazi lo ndambona ePretoria esibhedlele bendingazi ukuthi umama ukwela cala. Siyambulela uThixo ke omphilisile umama bephathekile egameni lenkosi. Siyambulela uThixo ukuthi umphilisile kanti umqhobele isandla uThixo kakhulu. Amen. Bazalwane simemezele a special service nthumela uChabalala ndathumela uqwabe ukuthi khaniye eMthatha nifike nikwazi into yokuba ngomvulo iyaqala imvuselelo. Ndibonela ukuba usuku oluyi-1 Wednesday qha awuzolunga kuzofanele sithole noma ngabe 3 ukuya ku4 days sikhona apha eMthatha egameni lenkosi. Isizathu salokho sifuna ukuzothandazana abantu every time ke uThixo uyandihlupha ke ngendawo yaseMthatha. Ndazi Nkosi yami ziningi izinto uThixo azichilayo ngomthatha. Nithandiwe bantu baseMthatha. Hey andazi noma bandiva na niyathandwa bazalwane baseMthatha. Ndithi mna niyathandwa bazalwane baseMthatha. Amen. Nithandwa nguThixo, nithandwa nguCharles, nithandwa ngabefundisi. Alibonge igama lenkosi. Siyambulela ke uThixo namhlanje imvuselelo iqalile ke izolo. Siyabulela Qwabe indlela okuqalwe ngayo. Namhlanje kuza ukukhulekwa kakhulu egameni lenkosi uYesu. Namhlanje ufuna ukuthetha imessage uThixo andiphe yona endizise apha ukuzokhuleka ukuzovala izingozi ukuzovala izifo ukho ukufa amadimoni akuchithile apha eMthatha. Soze wena ubone ngamehlo wenyama kodwa ngamehlo kamoya uzayibona lento enithetha ngayo. Uthi uThixo hamba ufike umemezele igazi lika Yesu eMthatha. Sawumemezela igazi lika Yesu sikhona apha. Whatsoever uSathane ayiplanile yakhanselwa ngoku.
ulate umtsholi kakhulu. Molweni botatam, molweni iziceko zikaThixo. Kanti baqhobela isandla utata phakathi endlini. Uyinkosi ephakemeyo, bongeni bakhona kodwa kuhleli ngathi namhlanje noyikile xangi anifani nasemhleni. Kukho uvalo apha kini. Intoni ingxaki? Ndingumntu kamoya, ndingumntu kaThixo. Ungathi wena uthulile nje, mina uThixo nje xa ndikujonga uyathetha apha kum. I'm sensing the spirit of fear. Andazi ukuba yintoni le enthusayo. Nibukeka nikhangeleka nothukile. Ndiyoyika. Yintoni ingxaki? Khona ingxaki? Ikhona? Ayikho. Ndim lo nento zam. Into zam endisuka nazo eThekwini. Abantu basemthatha ba right akho kwanto. Okay, kulungile base. Xa ni right khani siqhwabela isandla. Nanso. Moya wami wonwabile kakhulu bazalwane egameni lenkosi ethu Yesu. Sithethile gqitha the last time ndilapha. Sithethile, ndiyavuya kakhulu ukunibona nibuyile. Kusakhona abanye kodwa ufanele nabo babuye egameni lenkosi. Bazawubuya. Khawuxela melwane bazawubuya. Hayi bazawubuya melwane. Bazawubuya. Ingoyiki uThixo ukhona. So ndiyacela ke bazalwane sikhona apha until tomorrow xa inkosi ithandile. Mhlawumbe singaba khona until Thursday. Kodwa xa kuthandazwe kahle mhlawumbe singaba khona until Thursday. Kodwa iplan yam ukuba khona until tomorrow. I-reason yaloko Friday okanye Saturday ndake ndathetha, abanye bayayazi lento. Kukho abazalwane abaqala i-Eagle Mountain bebodwa kwindawo ebizwa ngokuthi kuse-Escort. Escort kusemtshezi xa uhamba ngo-N3. Abazalwane bayiqala i-Eagle Mountain bebodwa kunganamfundisi, umama nentombi. The last time sigqibela ukuya kwakukho insizwa ubrother oyi-1 waze wandikhumbuza mina ndijoyine i-team ye-intercession yomama basecaweni apho endasindiswa khona. Ndingubrother, ndindodwa phakathi kwabomama. So ndayibona le nsizwa ndathi ke uzawulosa lo mhlambi kaThixo wena. Kukho untombazane ke okhona pha, ntombi nje iseseyincinci, incinci nangomzimba, cishe uyalingana nawe. Yamsebenzisa uThixo la ntombazane kakhulu. Ndamkhulekela kwaba kayi-1. Ndabeka isandla phezu kwakhe. Ndathi bonke abantu abagulayo apha kule ndawo bazawunyuka beze entabeni xa befuna ukuphila. Baqala bomama banyuka intaba. Sikafika ithini baloko bathi tata umpostoli sesiqalile tata sikulindile. One time thatha lezi nsizwa ngathi asiyene eMtshezi Escort. Xa sifika we were so surprised bazalwane and so shocked. Ubona abantu abangomama kukho nomakhulu pha banyuka baqabela intaba. Bafika phezulu entabeni kuthandazwa. Sifika thina sifike I think pha ngabo 11 iya ku 12. Bathi kuthi xa sifika tata okoko sifike ngo-8 ekseni. Thina sifike seyithi to 12. Bathi okoko sifike ngo-8. Okoko sithandaza sikhuleka. I was so touched ukuba uThixo laba bantu if bakwazi ukukhuleka i-hours ezingaka bengenamfundisi, kubekho abantu abanabefundisi kodwa bangathandazi. Ndazibuza ukuba ithini lento
but nayi into endayithanda kubo ukuzimisela kwabo, ukuthandaza kwabo. Pha kusherwa izwi, bahlala benza isekele phezulu entabeni, bashere izwi, baphathisana izwi kube namhlanje mama nguwosiphayo, ngomso mama nguwosiphayo, ngomso nguwosiphayo, njalo njalo. Bashere izwi. Ndizofika apho endiyakhona. Ndithande lo moya walabazalwane, kodwa indibethe into yokuthi ndizawuthini ukuthi nxa bantu abazihluphile banyuka intaba baqala iEagle Mountain ndingekho. Ndazibona ndinetshala kuThixo lokuba ndizawuthini kuThixo ngalaba bantu. Ndafika ndakhuleka nabo. Abasilandelayo ku Facebook ngenye imini ndandiphezulu entabeni, ndashare imessage ethi uMose uthetha noThixo uthi bawo ndifuna ukubona inkazimulo yakho. Abano Facebook bayibona leyo ntshumayelo, sakhona napha ku Facebook nangoku. Uthi uThixo xa ethetha noMose, Mose akakho ondibonayo aphile. Xa undibona mna uyafa, andibonwa. Athi uThixo soze undibone Mose, athi uMose Thixo siyambile nawe, wenzile umangaliso eyuphutha, ngesandla sakhe esinamandla wasikhupha, ngesandla sakhe esinamandla wamisa ulwandle, sawelela ngaphesheya, baseyuphuthe basala, izinqola zabo zahamba nolwandle. Thixo ndikubonile ukhupha amanzi etyeni, idwala ndalibetha ngentonga, amanzi aphuma, basela abantwana bakho. Sekathi uMose kuThixo, ndifuna ukubona lenkazimulo yakho. Uthi uThixo, Mose qaphela kuba intono icelayo, because akakho umuntu ondibonayo wogqiba phile. Uthi uMose ndifuna ukubona Thixo. Uyabona uThixo kuba uMose uyayifuna lento. Uthi uThixo kuMose, Mose kwindawo mikuyo kukho idwala, ngena phakathi kwalo, ndizawundlula undibone. iBhayibhile uyangena uMose phakathi kwedwala, anganakanga nto, uyandlula uThixo. Ithi iBhayibhile uMose wabona umhlane kaThixo, khangabone kwabuso bakhe, wabona umhlane. Wathi uMose umhlane uwodwa nonele Thixo, because wabona uMose ukuthi lo mhlane kaThixo xa unje yena unjani. Wathi andisafuni kwakumbona, kaloku ndiyakholwa Thixo ukuba ukhona uhamba nathi kula 3 days noma kula 4 days. Ndithi Thixo khawuzibonakalise eMthatha kubantwana bakho. Thixo yenza into, yenza into bawo. Ziyamanga izinto zikaThixo. Uthi omnye umama afika kuYesu, uthi unyana wami uyagula, gulela ukufa. Khawumthandazele Yesu. Uthi uYesu xa ephendula lo mama, we mama
andizothatha isonka sabantwana ndisinikeze izinja. Ayiva lento? Kuphendula uYesu, uphendula lo mama uthi andizuthatha isonka sabantwana ndisinikeze izinja. Thanda lempendulo yalo mama. Uthi lo mama, Yesu nezinja ziyayitsha imvothuluka ewa etafuleni. Uthi Yesu, ndiyaqala ubona umuntu onokholo olunje. Uthi mame, hamba unyana wakho selaphilile. Glory to Jesus. If bekunabazalwane bezinsuku bebazothi awu akayeke, awu ucinga uba siyamncenga, hayi akayeke, thina ukuthena umuntu ozosibiza ngezinja. Abazalwane bezinsuku uYesu wathetha ngabom because befuna ubona ukuba nyane, uyafuna ukuba unyana wakaphile na. Izinto zikaThixo ngamanye amaxesha zibiza ukuthi unyemezele. Sometimes uThixo uza kudlulisa ezintweni ezibuhlungu ubududu ucinga uba uThixo akho kwanto enzakalayo apha, kanti uThixo ufuna ubona ukuba nyani uyawudinga umsebenzi na, nyani uyafuna upasa esikolweni, nyani ufuna ubona ibhizinisi yakho iqhubeleka iya phambili. Kawuthinta umelwane umxelela ukuba melwane, uThixo ngamanye amaxesha akenzi ngendlela esilindele ngayo. Hayibo molwane mthatha, hayibo molwane mthatha, hayibo molwane mthatha. Kanqhwabela uYesu isandla sikhulu uplose. Hallelujah. Qhwabeleni isandla sikhulu. Oh yes Lord. Ukhona umoya bengisadilishana nawo. Ndike ndasho ndikumuntu kamoya. Very sensitive xa siza kumoya. Isithunywa sami sisilula. Silula ngalendlela yokuthi sometimes xa ndingasijongi kakuhle siya affecteka. Because siyakhawuleza ukukhetha ubamba. So that is why fanele ndisiprotect, because ezinye izinto endizibambayo ibamba izinto ezingekho right. Ibamba izinto ezimbi, ezinye ziba zizinto ezi-right but ezinye azikho right. But ke sisithunywa sikaThixo siyakwazi ukubamba. Molweni emthatha. Ayibo molweni emthatha. I'm so excited. Ikhona into ezokwenzeka apha yazi. Glory to Jesus. Ikhona into ezokwenzeka apha. Asizo kuyivala lemvuselelo ongenzakalanga into apha. We lay our life before you, Jesus. How much will I lay our life? We lay before you. Oh, how much will I? We lay our life.
Siyahlabelela sonke la. Jesus. Ake siqhamele uyosisandla esikhulu bese sivula imilomo. Kube lowo nalowo bese uyathandaza. Kube lowo nalowo bese uyakhuleka. Bawethu namandla onke. Bawethu longcwele. Bawegameni likaYesu. UmNazaretha ophilileyo. UmNazaretha namandla. Bawethu ingcwele. Siyabulela Thixo wathemalanga. Wena osigcinile ekugeni bobusuku bayizolo wasigcina ekugeni bemini bawethu ingcwele nakhela ixesha Thixo wethu namandla sizisondeza kuwe bawethu namandla egameni likaYesu waseNazaretha nakhela ixesha Thixo wethu simelana nemimoya simelana namadimoni yonke imimoya yobumnyama iyaqotshwa iyahlulekiswa ngegama likaYesu waseNazaretha yehla mlilo odlayo yehla mlilo oqothulayo thatha indawo yakho hamba hamba phakathi kwale ndawo yonke eminye imimoya mayiphume
Ngegama lika Yesu. Yehla mlilo. Yehla mlilo. Yehla mlilo. Mlilo oshayo. Mlilo othulayo. Egameni lika Yesu. Bawetha namandla. Cleanse le ndawo. Ngomlilo wakho. Cleanse le ndawo. Ngegazi lika Yesu. WaseNazaretha. Bawetha namandla. Yonke imimoya siyayithulisa nangeli xesha sithi ayinamandla ayinagunya egameni elingaphezu kwamagama igama lika Yesu. Gweba isandla uvula umlomo thandaza. Gweba isandla thetha noThixo kushathapha. Ripa kosaya, ripa bosaya, yanda la babosa, yanda makosa, yanda paruka, yanda pesaya, ikamandosuta, ila bababosaya, ila bababasanda, yanda kamosha, yanda kapasaya, ikanda la basa, ikamandosuta, repesaya. Iantela babasa, ikando bababosa, una mama babosa, una mama babasa, yala bababasaya. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Father, we bless you. Father, we worship you. We give you glory. We give you honor. Thou art worthy to be praised. Rise up, Jehovah. Rise up, mighty one of Israel. May all your enemies be scattered now. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Yonke imimoya emdaka Thixo wethu simelana naye. Moya magwirha ngegama lika Yesu iyanqotshwa, iyahlulekiswa. In the mighty name of Jesus. Sibiza umlilo, sibiza umlilo, sibiza umlilo. Ayasha amadimo, ayasha abalo, ayasha abathaka. Ngegama lika Jesu yonke eminye imimoya siyayibopha, siyayiqalekisa. In Jesus' name. Abangena kule ndawo begula mabaphile, abangena kule ndawo bahlushwa imimoya mabaphile, mabakhululeke egameni lika Yesu waseNazaretha. Mlilo oshayo, mlilo othulayo, othula right now, othula right now, othula right now, othula right now. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Shukuparaka, Ripakasaya, Ripasotapa, Ripakusha, Ripapapaya, Ripapabasaya, Inanabakosaya, Inabababasaya. Take control, take control, take control, take charge, Holy Ghost. In the name of Jesus. Take charge, Holy Spirit, in the name of Jesus. Keramanda bababosaya, yala bababosantebeya, sikaparotapa, yantelebesia. Master, we bless you. Master, we worship you. We give you honor. We give you praise. We give you glory. In Jesus' name. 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 Ayasha matimo. Ayasha mataga. In the mighty name of Jesus. Repeke satalabaha. Ripababosantaba. Inamabababosai. Reke ponderebosita. Zukuparando.
Inama baba seke. Baba siyabulela. Thixo wethu egameni likaYesu Kristu. Gama lingaphezu kwawonke amagama. Siyabulela Thixo wethu. In Jesus' name. Asimkhobela isandla esikhulu Thixo wethu. Thank you, Master Jesus. Khobeleni isandla kakhulu. Come on, bazalwane, khobelani uThixo isandla esikhulu egameni lenkosi. Oh, hallelujah. For the last time wonke umuntu kasenza ingqolo enkulu bazalwane, sikhwebe isandla sikhwebela uThixo. Ndiqala ukuva ingqolo enkulu. Yes, Jesus. Yes, Lord. Khwebe isandla sakho kakhulu. Thank you, Jesus. Eramasitaba. Thank you, Jesus. Hallelujah. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Ayaya Satana, yeah. Ayaya Magwiha, yeah. Ayaya Matagata, yeah. Ayaya Maloya, yeah. There is power in the name of fire, in the name of fire, in the name of Agobizika Sriga Yesu. 8 times put in the blood of Jesus. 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 Shai Santa Sakogaku. Thank you, Jesus. Singahlala phansi bangcwele ebukhoneni benkosi. Imizuzu nje ewu15 kunefu engisalidiliza longamelele ndawo egameni lenkosi uYesu kuzawushunyelwa ngomso. Hallelujah. Praise the Lord. Cela sithole izwi lenkosi kwincwadi kaMatthew chapter number 26. Siyawufunda uverse number 28. Sendlule sithi shupha ku-Ephesians chapter 1 verse number 17. Eyokugqibela soqhubela ngo-1 John chapter 1 verse number 7. Eyokuqala incwadi ngoMatthew chapter 26 verse number 28. Eyesibini kwabase Efesu 1 verse 17. Eyokugqibela 1 John chapter 1 verse number 7. For a few minutes cela bazalwane ningiphe indlebe. Hallelujah. Awukho ke namhlanje amen emthatha. Hallelujah. Kulungile funda seswami uzawubuya amen. Khululeka. uMatthew chapter 26 verse 28. Yes. Kuba ligazi lam eli lomnqophiso omtsha elaphalala ngenxa yabaninzi ukuze kuxolelwe izono. Uphinde futhi. Kuba ligazi lam eli lomnqophiso omtsha elaphalala ngenxa yabaninzi ukuze kuxolelwe izono. The reason noma isizathu sokuphalala kwegazi ukuba kuxolelwe izono. Isizathu sokuba uYesu abethelwe emthini, isizathu bekukuba kuxolelwe okanye kuthethelelwe izono. Kawehle sisi sawufika bazanibamba. Ndithi ke kuni
Andisayi kusela kwesi siqhamo somdiliya. Kuthabathela kweli xesha kude kube yilo mini sukuba ndisisela nani sisitsha ebukumkanini bukabawo. Amen. Dlula siswami uye kwabase Efesu. Chapter 1 verse number 7. Ephesians chapter 1 verse number 7. Siyafunda incwadi yabase Efese isahluko sokuqala isahlukwana sesesixhenxe. Esinayo sikuyo inkululeko ngokuhlawulelwa ngegazi lakhe. Ukuxolela ke kweziphoso zethu ngokobutyebi bobabalo lwakhe. Open. Esinayo sikuye inkululeko ngokokuhlawulelwa ngegazi lakhe. Yes. Ukuxolelwa ke kweziphoso zethu ngokobutyebi bobabalo lwakhe. Ngokobutyebi bobubabalo lwakhe. Kawuphinde futhi. Esinayo sikuyo inkululeko ngokokuhlawulelwa ngegazi lakhe. Yeah. Ukuxolelwa ke kweziphoso zethu ngokobutyebi bobabalo lwakhe. Ngokobutyebi bobubabalo lwakhe. Ngobutyebi bobabalo lwakhe. Ngobutyebi. Ngokobutyebi bobabalo lwakhe. Ngesilungu ngeEnglish ithi, in him we have redemption through his blood. In him we have redemption through his blood. Bambe ukugqibela. Ngingene ezindabeni. 1 John chapter 1 verse number 7. uYohane wokuqala isahluko sesokuqala isahlukwana sesesixhenxe. Ke ukuba sihamba ekukhanyeni njengokuba yena esekukhanyeni soba sinobudlelane omnye nomnye. Lithi negazi lika Yesu Kristu unyana wakhe lisihlambululo kuso sonke isono. Isihlambululo, igazi lika Yesu lisihlambululo kuso, lisihlambulule kuso sonke isono. Igazi lika Yesu litheni? Liyasihlambulula kuso sonke isono. Number 1, khani ngiphe few minutes bazalwane. Elixesha esikulo lixesha elibhizi kakhulu. Ibhlungu into yabantu abangaboni nabangazi ukuthi ngelixesha kwenzakala ntoni. Mhlawumbe uthatha abantu banikeze isithombe ukuze bacaciselwe okanye babone ukuba kwenzakala ntoni. Number 1, ngelixesha uke wazibuza ukuba why izingozi okanye ama-accident okanye ukuchitheka kwegazi ngelixesha, especially singena kuDisemba manje. Uke wazibuza ukuba kutheni, why during the other months phako June zibakho i-accident but akufani nangelixesha? Why kube nezingozi ezininzi kangaka during this time? Why abantu bayagwazwa, bayadutshulwa, bayabethwa? Why into inokwenza negazi? Hallelujah. So xa ngumuntu ujongile ngamehlo wenyama sozubone. But namhlanje ndilethe i-awareness yento yokuthi qaphela mzalwane, ixesha esiphila kulo libi. Why
igazi lifuneka kangaka ngeli xesha? It is because ngeli xesha uSathana uyazi kuba abantu babhizi. So now emkhathini noma embusweni obumnyama kufuneka igazi. And ndiyalibona igazi lezilwane. Kufuneka kakhulu igazi labantu. Why kufuneka igazi labantu? Number 1, iBhayibheli kwincwadi kaNumbers, I think u22 noma u23, ithi iBhayibheli umphefumulo wesilwane usegazini. Ngamanye amagama, xa isilwane siphila, ukuphila kwaso kusegazini. Xa ukhupha igazi esilwaneni, ukhipha noma ukhupha ukuphila noma ukhupha umphefumulo waso. So that is why uSathane efuna igazi. Why igazi ngeli xesha? Because uSathane uyazi ukuba igazi lomuntu linamandla. Apha emhlabeni ayikho into estrong neyiphiwe amandla njengomntu. Ndiyavakala namhlanje. Ngamanye amagama, igazi lomuntu linamandla. That is why aba bantu abathwalayo, abafuna ukubutyebi, abafuna ukuba rich, ukuze izinto zabo zisebenze kakuhle, xa bengena kwezi zinto baqala kuthiwa hlaba isilwane. Akakho umuntu onengxaki yokuhlaba yokuxheba ibhokhwe. Akukho umuntu onengxaki yokuhlaba isilwane. The more ufuna ubutyebi, kuthiwa ke hayi igazi lesilwane selanele ngo sekufuneka igazi lomuntu. Xa kuthiwa igazi lomuntu, into obuzwa yona ubuzwa kuthiwe kubani umuntu omthanda kakhulu kwifamily yakho. Xa uthanda abantwana bakho, kuthiwa nikela ngomntwana wakho. Xa uthanda umzali wakho, kuthiwa nikela ngomama wakho okanye ngotata wakho. Xa uthanda umfowenu, kuthiwa nikela ngebrada yakho okanye ngesister yakho. Why kuthiwa xa ufuna ubutyebi obukhulu, igazi kumele liphume ekhaya kokwenu? Aba bajoyine umbuso wobumnyama, abasebenza emkhathini, abazi-devil worshippers, aba bangama-satanists. Aba bantu xa beletha igazi, ininzi indlela baletha ngayo igazi. Baletha igazi through ama-accident, baletha igazi through ukuhlaba, baletha igazi through izinto ezininzi. Ngeli xesha umbuso kaSathane kune-drums ezinkulu apho khona igazi fanele lithelwe. Aba basebenza embusweni wobumnyama, kunegazi umuntu ofanele alethe. Bayathela, bathela kweza drum ezinkulu ukuze kuhlale kunegazi kweza drum. Into enzakalayo nansi, kunabantu, because siphuma kuyifamily ezahlukahlukene. Kukho abantu abaphuma abafana nam, ifamily yakokwethu ihlukene kabili. Kukho abantu abakholwayo, kukho abantu abangakho. Ngeli xesha bayahamba bayohlaba, bathenga ibhokhwe, bathenga inkukhu, bathenga noma ngabe yini, just ukuthi kuhlatshiwe kutholakale igazi. Xa kuhlatshiwa soze uyinake wena into yokuba hayi man, iChristmas just nje kufuneka ukuthi kuchithwa. Igazi liyathetha, noma bona banganayo into yokuthi kukho into esiyenzayo, bona bangacheba nje, kodwa igazi liyathetha.
kunalaliya khona igazi lesilwa, kunaliya khona igazi lomuntu. That is why thina esisindisiwe asisahlabi, asisakheli igusha nantonto right na, asikheli the right, asihlabi. Why singahlabi? Ngoba igazi lika Yesu lawa laphuma kwabakanye, asisadingi amagazi amanye. Igazi lika Yesu lona lilodwa linamandla okuthethelela izono. Igazi lika Yesu linamandla okuhlanza izono. Igazi lika Yesu likhipha amabhadi, likhipha ikhwakhwalala, likhipha izinyama. Igazi lika Yesu liyakwazi ukuxolela isono somuntu. Xa umuntu onile uya ngaphansi kwegazi athi bawondonile phambi kwakho, ndicela intethelelo Thixo, ndicela undihlambe, undihlambulule ngegazi lika Yesu. Ngelo xesha uthetha ngolo hlobo wena soze ubone ngamehlo lawa enyama, kodwa igazi lika Yesu ngela xesha wena uthetha noThixo ukuba akuhlambe, akuhlambulule, igazi lika Yesu liyakuhlamba. Wena into soze ubone, uzothi umtshoni kuwe uyafana nayizo, kanti no, xa uhlanjwe ngegazi lika Yesu isono sakho sithethelelwe. Liyazi ukuthi kukhona abantu abasindisiwe kodwa still basaphila ngaphansi kwe-condemnation. Kukho umuntu osindisiwe kodwa okoko yena uphila ngokuzahlulela, ngokuzijaja. Usindisiwe uYesu mamuke, kodwa kukho into ethapha kuwe wena usindiswa, wena usenza so. And nawe uyayimamela mos le voice ethi kuwe awusindiswanga. Mzalwane, mamela usindiso akusinto etheni. Usindiso ukuphakamisa isandla uthi Yesu ngena enhlizweni yami, ngena phakathi kimi, ndixolela undithethele. Bazalwa, akuna magic ezokwenzeka, into ezokwenzeka. Amandla asegazini lika Yesu ayakuhlanza ngelo xesha. uThixo xa kujonga awusafani nayizolo. Namhlanje that's why ithi iBhayibhile you are a new creature. Okwayizolo kundlulile bazalwa. Lento ye-condemnation, lento yokuzahlula, lento yokuzijaja, noma umela ecaweni uyakhonza ubona ngathi abanye abazalwane bangcwele kakhulu ukukwendlula, because I understand the power of the blood of Jesus. Akho nto enamandla ekwazi uhlamba umuntu njengegazi lika Yesu. I go to the blood of Jesus. I go to the blood of Jesus. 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 Agasilbiza igazi lika Yesu, silbiza 7 times. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Yes! Ngoba igazi lika Yesu sana. Mama sengiyathandaza. Sengiyafana namhlanje ngilethe igazi. Ngothandaza namhlanje. Ndilethe igazi lika Yesu namhlanje. Ifoni yami yazi kube kunama screen la. If bekunama screen la bengizanibonisa
something omunye umzalwane andishuthele yona. Kukho lezi zinto besibiza i-beds. Lesibiza ngesixhosa i-beds. Into intaka. I-beds lento engathi ilulwane. Ya ilulwane. Kukho umzalwane uthi njalo tata bendiphupha amalulwane. Uthi eza ngedirection eyi-1 okoko njalo eza enhloko. Uthi xa azofika enhloko ayitha yafika kubakho into engathi iyawaphereza ithi iwaphepheza. Uthi tata lento yenzeke as a dream yagcina seyenzakela after upreach the message of the blood. Uthi ndafika ngalobo busuku emalanga ndafika ndathandaza. Uthi before ndiyolala ndathandaza. Ndathi bawo ndifafa ndandithe kubazalwane xa ufika endlini xa ufika ekhaya hamba naleli gazi. Xa ufika ekhaya mawuthanda ungathela amanzi esitsheni okanye uthele ebhakedeni. Uthi bawo ndithandazela lamanzi. Cela Thixo waguqula washintshe kungabi saba amanzi kube ligazi likaYesu. Wogqibapho ujikeleza umzo kanye uthathe elibhakede. Uthi ndiyafafaza manje ndiyaqhela ngegazi lika uthethe kube ngathi azithi kakuhle apha kuwe. Uphumele ngaphandle eyadini uthi ndifafaza igazi likaYesu. Ndifafaza igazi likaYesu. Umelwane wakho xa ephuma ufafaza igazi uzothi aha naba bazalwa bathi bona baphatha izinto. Nangu umzalwane uyachela uzawucinga kuba uphethe iswasho kanti wena uzobusazi kuba uphethe igazi likaYesu. Uyalithela uyajikeleza umuzi uyajikeleza umuzi uyathela egarage uyathela emageyidini endaweni zokungena nokuphuma ujikele uthela phaka. Uthi lo mama tata ndamamela lento boyisho tata uCharles. Ndafika ekhaya before ndilala ndathatha ibhakede. Uthi tata ndathela amanzi ndathandaza phezu kwala manzi. Ndogqibapho ndathi lalelani nami imoya ekhona la endlini nali igazi likaYesu. Uthi tata ndafafaza bathi abantwana mama uright. Uthi ndangayingeni indaba yabantwana ndaqhubeka. Uthi abantwana bathetha bodwa bathi umama ubeyephi na? Umama niyambona ngathi azithi kakuhle. Uthi umama ndiyayazi into uCharles ayithethile. Uthi ndathela ndafafaza igazi. Uthi tata kwandlula 2 days ilanga lesi-3. Uthi ezazinto amalulwane bendiwaphupha. Uthi emalanga ntambama avela kwamanyana. Uthi avela ayi-3 eza kum. Uthi xa ndithi liyowela pha. Uthi lelinye uthi ezapha entloko. Uthi ndithi elinye lawela le ayi-3 hour. Uthi tata emva koko kwavela 4. Kusho uthi xa sela wonke 7. Uthi tata wonke beloku ndiphebeza ndiphebe. Uthi isimanga ndiyazi lento ebulala lamalulwa. Uthi kodwa ndacaba ndathi uthe utata uCharles igazi likaYesu linamandla. Uthi tata kawujonge nayi picture. Awubazoze bathi uyaxoka lo tata. Uthi tata kawujonge nayi picture inamalulwa. Uthi tata awabethwanga ngumntu. Uthi bendiphebeza ngesandla wona aziwele afe. Nayi bazalwane na igazi likaYesu linamandla. Namhlanje ngiyalithumela ekhaya lakho. Ngiyalithumela emzini wakho. The devil is a liar. Ngiyalithumela shamakorapasa shekele mondolo bosia ela mama babosata. Ngiyezwa kukhona into ezokwenzeka. Jesus. Bukani bazalwane. Niyayibona apha mangam. Hayi jonga mntwana jonga. Amalulwa. Uthi tata khange ndiwabethe bendithi nje ngesandla. Ndiwabona ayowe now.
uthi ezi zinto bezizenhloko. Uyazi ukuba xa ungabethwa lelulwane enhloko uyaphambanelwa ikhanda, uphambanelwa inhloko, because kukho abantu abawasebenzisa. Kukho abantu namhlanje ababethwa si-stroke. Xa ungalandela ukuthi kwenzakala ntoni, uthi kuthiwa omnye utata ndekandamthandazela eJoburg, bayamletha lo tata ubethwe si-stroke. Ndiyabuza kwenzakala ntoni kutata? Bathi tata, uthi utata kwavela inyoni yeza straight le nyoni. Uthi wazibuza uba le nyoni ithini, wathi nakathi le nyoni yashona naye pha, uthi yamthinta nje yathi thi yandlula. Emva kwako kuba ngathi kukho into embethile enzima, kanti ubethwe yinyoni. Kwakungasinyoni, imimoya yabathakathi kodwa yayiza in the form of a bird. So nale nezi bazalwane nasi niyazibona, ezinye zikhona emakhaya nina anasi. Namhlanje ngizothumela umlilo. Kukho amakati akhalayo ebusuku, kukho lekati elikhaliswa komntwana lithi nya ngathi umntwana. Namhlanje lelo kati lelo liyovuka lifile ngegama likaYesu. Zonke izinto zamagqwirha ziyafa. Get ready, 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 get ready. Inumsebenzi wegazi. Number 1, igazi liyahlanza, liyahlambulula. Number 2, igazi liyavikela, liyaprotecta. Number 3, igazi liyamvusa umuntu even xa efile ezonweni, but once wangena ngaphansi kwegazi uyavuka. Igazi liyabuyisa umuntu odukile olahlekile, limbuyisela kuThixo. Wena onamabhadi, wena onayikhwakhwalala, wena into zakhe zingahambi kakuhle, namhlanje egameni likaYesu ndiphethe igazi. Uthi uThixo ndizomemezela igazi emthatha. Igazi likaYesu lizostopa ukuchitheka kwegazi apha ku-N2 nalapha emthatha nakwindawo ezisarawunde umthatha. The blood of Jesus. Are you ready? Are you ready? Are you ready? Go to the blood of Jesus, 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 the blood of Jesus. Go to the blood of Jesus, the blood of Jesus. The devil is a liar. Ngokwenu niyaxabana, nilwa nodwa, niyalwa because kukho ichitho ezifakiwe zokuba ningevani. Namhlanje igazi likaYesu lizoletha ukuthula, nizovana namhlanje kuyifamily yakho. Namhlanje igazi likaYesu kunezinto elizozikhipha ezifakwe umelwane wakho, kunezinto umelwane azikhuphele ejardini yakho. Namhlanje the blood of Jesus liparoshatapa rikamando sitapaya. The devil is a liar. Hey, ngizothatha ligazi. Yabona ngizothumela ekhaya sila. Mangithumela ngithi ngithumela emzini wakho, wena ukhomba umuzi wakho. Mangabe ungapha uthi the blood of Jesus. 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 Are you ready? Are you ready? Come on, church, are you ready? Get ready now, get ready now, get ready now. Osanda baba bosa. Enana baba. Ikapora pasaya. Ikapapapaya. Wakundu egameni likaYesu
akasebenzisa igazi likaYesu. Cover yourself by the blood of Jesus. Cover your family by the blood of Jesus. Cover your business by the blood of Jesus. Cover your ministry by the blood of Jesus. Come on. Cover your property by the blood of Jesus. Cover your finances by the blood of Jesus. Cover everything. Cover your mind. Cover your soul. In the name of Jesus. By the blood of Jesus. Apply igazi likaYesu. Cover yourself right now. Bawatophilayo egameni likaYesu waseNazaretha. Bawathonamandla naligazi. Bawathongcwele siyalifafaza phezu kwemizimba yethu. Siyalifafaza phezu kwemindeni yethu. Siyalifafaza phezu kwempilo zethu. Siyalifafaza right now ngegama likaYesu waseNazaretha. Siyalifafaza phezu kwebhizinisi zethu. Siyalifafaza phezu kwey'moto zethu. Phezu kwemizi yethu. Phezu kwemishado yethu. Phezu kwezimali zethu. Siyalifafaza. The blood of Jesus. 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 Everybody pray. Everybody pray. Everybody pray. Everybody pray. Rekatabaya. Rimando Mosiah. Ikamama Mosiah. Ikadama Kushata. Ilamama Mosate. Ikamandosaya. Ikapapapaya. Repepepepe. Ikapapapapa. Yalamama Mosate. Yalamama Mosa. Yalamama Mosaya. Yandala Mosake. Yantakambosa. Yantapakata. Ripapapapa. Repepepepe. Ripakusate. Rimandosata. Ripapapapaya. Rikatalababosa. Yababababosanda. Yananababoseke. Yanababababosaya. Baba wethoinkwele. Yalifafaza. Emizini yabantwana bakho. Yalifafaza. Emsebenzini wabo. Yalifafaza. Ey'motweni zabo. Yalifafaza. Ey'malini zabo. Yalifafaza. Phezu kwabantwana babo. Yalifafaza. Igazi likaJesu. Shayizandla uthanda. Shayizandla uthanda. Shayizandla uthanda. Bizigazi likaYesu. Bizigazi likaYesu. Bizigazi likaYesu. Bizigazi likaYesu. Bizigazi likaYesu. Bizigazi. Kanamashakapa. Ikabamamasika. Amasa. Yantakamos. Yantakapasa. Ikapapapapa. Liparoshatapaya. Ikamamamamosaya. The blood of Jesus. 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 Bawathoinkwele. Yonke imimoya yamadimo. Yonke imimoya yabathaka. Right now. Ngithumela umlilo. Ngithumela igazi likaYesu. Izinyoka zabathakathi ziyasha. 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 Amadliso ayasha. Imiphulelo. Imenqo. Iyasha. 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 Ngegama likaYesu waseNazaretha. Baba wethoinkwele. uNkulunkulu ophilayo. Egameni likaJesu siyalifafaza. Emigwaqweni sibopha izingozi. Sibopha amadimo akhoza ama-accident. Ngegama likaYesu waseNazaretha. Ayasha. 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 Ayasha matimo. Ayasha na wabonika.
Shekeparapapa. Ripapapapapa. Ripapapapapa. Inabababosa. Inamabababosia. Likaparuka. Ripapaposante. Ikabababosa. Shaizanda zako. Ulalutinga. Kwa misantu ulalutinga. Osanda mama kola. Ela baba babos. Etnata mama. The blood of Jesus. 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 Baba siyathumela emakhaya. Siyathumela emisebenzi. Siyathumela kuzo zonke indawo. The blood of Jesus. Sibopha ama-accident. Sibopha imimoya. Sibopha ukuchitheka kwegazi. In Jesus' name. Baba wethu ayithole siyabonga. Lithi izwi lakho uNkulunkulu wethu okungenzeki kubantu. Wena Thixo wethu kuyenzeka. Qhwaba isandla sakhe esikhulubulela uYesu. Come on, bazalwane qhwaba isandla. Ubulela uYesu ngeli igazi. Qoqhwabela uYesu isandla ngeli igazi elaphalala emnqamlezweni. Qhwabela isandla esikhulu. Uthi ndiyabulela. Thixo ngegazi likaYesu. Shaya izandla bese uyabonga. Come on, give Jesus a big shout. Oh, hallelujah. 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 Mighty Jesus. For the last time, bazalwana qhwabela uYesu isandla esikhulu. Alisoze laphela amandla. Soze laphela amandla. Alisoze laphela amandla. Igazi likaYesu isandla esikhulu. Wonke umuntu ngifuna ukumfihla nefamily yakho engekho for the sake yokuthi wena ukhona la. uNkulunkulu uzoyifihla ifamily yakho. Khona abanye abekho abemndeni yethu. But for the sake yokuthi wena ukhona, uThixo uzawukhusela ifamily yakho ngenxa yomuntu okhona apha. Ufuna ubeka wonke umuntu isandla
But before ndenze njalo ukhona umuntu okhona apha ecaweni othi tata umfundisi, tata umposti ngicela uthandaze nami, ndiyamdinga uYesu ebomini bam. Tata ndisindiswanga ngamamukela uYesu. Xa ukhona apha ngicela ukuthi ukhawuleze uze apha phambili uzofihlwa ngaphansi kwegazi likaYesu. Glory to Jesus. Ukhona umuntu othi ndiyamfuna uYesu namhlanje. God bless you my sister. Qhobeleni isandla kakhulu baza izapha mama. Izapha imapha. Imapha. God bless you. Ukhona omnye? Ukhona wesibili othi tata hayi imantombi yami ima seswameva. Khona omnye wesibili othi tata nandake namamukela uYesu. Tata ubude bendlela bandibetha. Ndabethwa ubude bendlela. God bless you mntana. God bless you. Tata ndibethiwe ubude bendlela, ndiyacela khawuphinde uthandaze nami kwakhona. Ndiphinde ndimamukele uYesu. Mamela suba nenhloni iza phambili. Akho umuntu ozokujaja. Akho umuntu ozokujaja omnye apha. Praise the name of Jesus. Wasa. Sendilinde wena ndifuna uthandaza. Ndifuna uthandaza ubakhona abanye abasele. Qhobeleni isandla. Hallelujah. Hallelujah. Kan phamisa isandla nini? Phamisa siwane mntanami. Oh Jesus. Phamisa siwane. Ndisho lo ophethe umntana. Wena ziphakamisa zoyi2 awuphathanga nto. Ndisho kulo. Awushiyekanga ngephutha. Awushiyekanga ngemistake. Mamela uthi uThixo ndizovala. Njengoba babona kuyavalwa manje. Jesus. Kuvalwa imimoya emdaka, kuvalwa izinto ezingehlela abantu kule Christmas. Kuyavalwa mntana sekhaya. Phakamisani isandla bazalwane. Khani bancede. Asishoni nomkhuleko. Nkosi uYesu. Ndilivile izwi lakho. Namhlanje ndiyavuma ukuba wena wandifela emnqamlezweni. Nkosi uYesu. Cela unikele umoya wami kuwe namhlanje. Nkosi uYesu. Cela ubhale igama lami ezincwadini zobomi. Ulosule ezincwadini zokufa. Wena Sathana namadimoni akho nemimoya yakho namhlanje ndiyakudivosa. Senamandla awusenagunya ebomini bami. Ndisindisiwe ndingumntana kaThixo ophilayo. Ndiyabulela Nkosi uYesu ngeli gazi elinamandla. Namhlanje ubomi bami buyafihlwa ngaphansi kwegazi. Ndiyabulela Thixo ngenceba zakho ondenzele zona. Amen. Amen. Qhobelani uYesu isandla esikhulu. Thank you Jesus. Hallelujah. Qhobelani uThixo isandla esikhulu ngokusindiswa kwabantu, ukusindiswa kwemiphefumulo. Thank you Jesus. Sikelelo kaThixo ukhuselo maluhlale phezulu kwakho ngegama lenkosi uYesu. Sikelelo kaThixo ukhuselo lukaThixo malehlele phezulu kwakho ngegama lenkosi uYesu. Khuselo lukaThixo insikelelo kaThixo phezulu kwakho ngegama lenkosi uYesu. Khuselo lukaThixo insikelelo zikaThixo mazehlele phezulu kwakho ngegama lenkosi uYesu. Khuselo lukaThixo insikelelo zikaThixo mazehlele phezulu kwakho ngegama lenkosi ethu uYesu. Qhobelani uThixo isandla esikhulu bazalwane. Siyavala manje wonke umuntu akama ngenyawo. Imani ngenyawo. Inkonzo yethu seyifinyelela emaphethelweni. Siyavala manje every family. Everyone ola. Divala umoya wokufa ngelixesha. Kukho abantu ababhujelwa ngoDisemba. Every year ngoDisemba kokwenu kuyashonwa.
niyangcwaba nangoku niyazibuza ukuba I wonder kulo December kuzawushona bani. It's a curse, it's a spirit. Namhlanje ngiyasbreaka ndithunyiwe nguThixo kuba ndizobopha idemon lokufa, idemon lokuchitheka kwegazi. Phakamisani isandla, phakamisani isandla. Baba, egameni elingaphezulu kwamagama onke, Thixo wethu longcwele, nalifa lakho nabantwana bakho, bawethu namandla, unthumile kulomuzi ukuba ndizomemezela igazi likaYesu. Thumile Thixo kulomuzi kuba ndizobopha yonke imikhuba nemimoya egameni elingaphezulu kwa wonke amagama. Bawethu ongcwele naba abantwana bakho izandla zabo ziphakeme, ndiyathandaza Thixo, ndivala umoya wokufa kule family. Bawethu ongcwele nayi curse, nasi isiqalekiso, bawethu namandla, i-curse of December, isiqalekiso sangoDisemba, njalo kuyatshonwa kule family kulonyaka. Umoya wokufa ndiyawubopha Thixo, ndiyawukhawula Thixo ngegama likaYesu waseNazaretha. Bawethu ongcwele, lithi izwi lakho, no weapon formed against us shall be able to prosper. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Kanqwabela uYesu isandla sikhulubulela uThixo ukukhusela ifamily yakho, ukukukhusela nawe. Qhubela isandla kakhulu. Cela wonke umuntu eze phambili. Ufuna ubeka isandla nithethe ukhuselo lukaThixo phezu kwakho. Moya wokufa ndiubophile efamilini yakho egameni lenkosi uYesu. Qhubeleni isandla, hlabelelani team egameni lenkosi. Glory to Jesus. Bawethu ongcwele sendobeka izandla phezu kwabantwana bakho. Izandla zami ndiyazicwilisa Thixo namandla egazini likaYesu. Njengoba ngibabeka isandla, ngiyakhuza Thixo, ngiyavala yonke imimoya emdaka, yonke imimoya emibi, in Jesus' name. Amen. Jesus' mighty name. Glory to Jesus. Jesus' mighty blessing. Hosanna, Hosanna, Hosanna. Jesus' mighty name. Jesus' mighty name. Blood of Jesus. Blood of Jesus. The blood of Jesus. The blood of Jesus. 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 The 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 blood of Jesus. Blood of Jesus. Blood of Jesus. The blood of Jesus. The blood of Jesus. The blood of Jesus. The blood of Jesus. Blood of Jesus. Blood of Jesus. The blood of Jesus. The blood of Jesus. Blood of Jesus. The blood of Jesus. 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 The blood of Jesus. The blood of Jesus. Blood of Jesus. The blood of Jesus. The blood of Jesus. The blood of Jesus. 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 The blood of Jesus. The blood
Jesus. The blood of Jesus. Blood of Jesus. Blood of Jesus. Blood of Jesus. The blood of Jesus. The blood of Jesus. Blood of Jesus. Thank you, Jesus. Can come and see Sunday school. Hallelujah. Iyaqhubeka ngomso bazalwane imvuselelo yethu ngamandla amakhulu cela kusasa si-invite more people ayigcwale indlu ukwendlula namhlanje kodwa bonke abantu abakhona khani siqhobela isandla esikhulu. God bless you. Siyabulela kakhulu bazalwane ukuba nani bonke ababukeli bethu abasibukela emakhaya kuzindawo ngezindawo. Thank you so much ukuthi uthatha isikhathi sakho idatha lakho uconnect nathi ubukele this service egameni lenkosi. Ngicela ukuthi nawe lapha ekhaya apply the blood of Jesus upon your life, upon your family, upon your job, upon everything that has your name on it. Just apply the powerful blood of Jesus. You shall see the power that is in the blood. May God bless you all. Mangabe uthi, Apostle, I'm so blessed by your message. Man of God, I'm so blessed by your sermons, your teachings. I want to support you. Nanga banking details zethu vele uthatha imbewu yakho transfer uyitshale udeposite uzasibona isandla sika Thixo sehlela phezulu kwakho. I am your Apostle MJ Shabalala. Salute you. God bless you. Kan imqhobela isandla esikhulu uThixo.